Ajde, to je korak. Dobro, ona je bila kod Anke. Ko? Kod dijete, davno. Znam ja kad je bilo. Ajde, jel ona sine više curište Ne, odi ovako poneka, jer ne može Milena nikako šta izvaliti, to je ono da mi šta surati. Dijete ne može nikako šta izvaliti, nikako. Jer ne mogu nikako zaboraviti. Ko bile godine. Nije, ona godinama bila. Nije, ona mora da mu čovječak straha. Molim, tuštvu ne znam što je licima. Njegova sestra tu. A Milena, ona Hanka je se čini, ne znam, mislim, ja nemam pojma, onako od prilike napunno. Ta Hanka Pavlović, ona mi čini bila, kako sam ponovno čitao, ona je bila na... Mislim, imala, djecu, da. Ona je pjevačica? Otprije, da, a sad ne znam, nikad u medijima, to sigurno ne bi, niko, niti jedna, estradna ličnost ne bi, što se kaže, ni tko. Ne bi, što se kaže, navodio unovno s kim je i kako je se stara bila, za koga, razveli se sretno, uredno se razveli na normalno i uredan način. Vodi i on brigu na djecu i ona... A ja sam nju jednom, što se kaže, kada se udavala, kada se ženio onaj Ado, onaj Salibašić, Nusreta Salibašić, sin, pa kada se ženio, pa kada je onaj ženio onu čerku, onog Tinića, onda je iznad onaj 2M, iz one zgrade, Mersihu, kada je ženio, onog Tinića, Mustafa Tinića, čerku kada je ženio, pa Hanka je stigla do, mislim, to je prije par godina bilo, 90 i neki nas. Da nije pjevala. Ja pjevala dolu u Olimpu, što se kada dolu u Olimpu je to, što se kada svadba bila dolu u Olimpu, što se kada sali dolu ogromno, sali od Olimpa, naš. Društveno Isra, dolu gdje su se kada... U Ekrema vode, ku Afroditi je bila Honka Sašćer i kad je moj Mirza... Ne znam za to, ne znam, ja znam samo što se kada dolu, kada se ženio taj, što se kada sin od Nusreta Salibašića. Joj, Matije su Honke, dobra šći. Ona pjeva isto. Ne znam, pjeva šći, sam ubila i Sonku. Pjeva njena čer. A sin je neđe u inostranstvu na školama. Ona samo moj Mirza tako i će joj, je dobra u Honke, šći, i sam je to u Mirza i šći. Jeste žive? Eto, nema vas na bijeli dunjali. Jesu duše, jesu. Ruče, dobro. Mašina ostala, dobro, ostaće biti. Ti mašina. Ne, ja sam prađao ovo, ja. Jebem ti onu kad se mi ovakve. Ovo, pošao.